Por primera vez ya anda visita el nuevo comandante del AFP, General Ricardo Visaya, con el Westmincom del sábado. Cuando él ya queda el nuevo oficial, taagara con la entera Fuerza Armada. Na llegada de Visaya del sábado, el commander del Westmincom, Lieutenant General Mayoralgo de la Cruz. Después saluda con el mga oficiales del Westmincom. Enseguida este ya dale tiempo con el media para mandar saber el de este objeto na visitada. ESL tiene que hacer na mandato del presidente Duterte contra el Abu Sayyaf. We have to prepare ourselves. That's why I am here to see na this will not happen here in ano, dapat walang ISIS dito. Elialiga ang mediante la ofensiba militar na Basilan y Sulu para suporta con el mga miyembros del AFP, quien ta conduce con el asalto contra el Abu Sayyaf este tiempo. Grande ayuda también a según el cosa iniciativo ya hace el Regional Governor Mujiv Hataman para asi junta con el mga alcalde del municipio na probinsya del Basilan en suporta con el militar. As much as possible, we have to solve this immediately. Ano? Siguro, na ano nyo naman na si ating presidente is he's telling us na within 3 to 6 months there should be significant results. Hindi asigun all out war el cosa taas el militar este tiempo, pero sila ta asegura, hindi sila deja con este mga Abu Sayyaf este tiempo. Albert Luna, Dateline Zamboanga.